Nijang Karbi Anglong Kheroni Southern Range keparlo Mokru Forest Camp abitung atum pen kesung keboi aputhak pen pherangke amei kangni pon. RKYC, RKCS unit lapen rong kethe along voreng asaiphu klembangphu atum pen chelangsi rong kepangthir asai keklem pon. Phre niphai 16 arni Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Ampreng constituency keparlo Mokru Forest Camp along kedo ingnam raikom saikhi atum kesung keboi alam aputhak pen pherangke amei ingni pon. Labangso pherangke amei along Mokru Beat Officer Bidya Sing Hanse lapen ari asangho atum pen kaningje pon ateng ke, Mokru labangke Karbi Anglong lapen Meghalaya adui ahoi along kedo Beat Office mate Forest Camp lo. Labangso Forest Camp along mesen kejun alang avelang, me rihing anta avelang lapen patrolling kedamji aphan hem konglong kavedet ajok patrolling kedam aphan ta kesung dokoklo pusi ningje pon. Kejun alang kachesok damver alang he mate alangtuk along sitame Khasi Pnar atum dovai jokdam dun titi ta batai do-olo, la-anchot kalilang. Khasi Pnar akhei atum abang Forest Camp adung an abangsi kangton kangthi anta abatai dodolo puta alanglitum pen ningje ponthu. Lapen kedamtang Chithi niphai 12 arni sitame Khasi Pnar atum bang pharo isi sose atum ladak Forest Camp along an vangpaksi nangkether nangkehap nangpathilapji pusi nangkether kang pusi ningri pon rinti. Lasi prapjin pen labangso adim along kachingthur asai pen kejun alang lapen me rihing hem konglong patrolling kedam aphan lapen border outpost nangpivek nangji pusi Amraikom saikhi atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan choningri pon. News report Rensing Teron, Jirikindeng, Karbi Longri Abirta. Ahin akesung ajoine ba non nangtum media aphan hang nangkok ke lapen lo. Ladak habit angbong nelitum kedo. Lasi arnivang jo la, kiba Khasi atum dak kaita kevang, latum Mokru. Mokru Forest Camp. Camp. Mokru Camp. Lasi nelitum aphan nangpasiksak dopik ladak. Ihi le dam tame thengpi pi, ihi le dam tame thengpi pi kanghu saite nelitum kedo ta, ana kedo ta nelitum akesung. Pen de isi alam abangke arni sitame jo ladak solar ta inghu pondetlo. La solar ta nelitum ajo ko-an apor ne kanghu pon lata thekdun-edetlo. Anparke nelitum aphan patrolling dam tame halapu pen nelitum abang gari theklonglo ma nelitum dunlo. Ma latum abangke gari humni, truck humni kevangsi nelitum aphan nangketekji pulo. Mat aphi abangke pine lapu chipu chethan masi hala inut banghini ta nelitum aphan pine nangkangjinso lason ta dolo mene Khasi atum ta me-et, meheno-et-e mati. Lasi akeme prai bhag ta do lahai ma angtum chethansi aphi abangke nelitum aphan alangtum methang masi alam sam chepakom masi tum dam nangketek ajoine ke nelitum aphan jo la patrolling dampo lo. La patrolling dampo si nelitum aphan kedam deri pusi nelitum aphan nangpu. Acha, acha. Anke nelitum abang duty dam nangkok. Laso duty kedam ajoine lo nelitum chetong prom mai. Lasi na. Dolo. Nelitum la council CEM, EM atum alangtum ladak ta nangkelangdun nangji anjomsi dolo. Latum ta ingsamri lasi koson ma alangtum nangkelangdun nangji anjomsi alangtum dolo ladak nelitum habit angbong pu alangtum nangmatha chet nangji pulo. La EM sitame, CEM sitame alangtum Tuliram Ronghang sir sitame alangli. Lapu na sitame alangli nanglangdun nangji pulo. Nangkenangsot abangke la outpost nangpo. Outpost. Outpost nangpo pen ako ladak nelitum kedo athak kadokave ta kesung chiniloklo. Lasi la me len abang sitame nelitum ajo abang ta nelitum akangting saidelo. Laso abang lasi nelitum aphan prapjin asonte me parji pulo. Nelitum laso akesung ateng pulote kedo ta e-ok chikom romlo. Kedo athak ta ihi le dam ta latum, ihi le dam ta latum, latum abangke arni sita nopak chevan a, anuttin nopak. Jo lapuson nelitum aphan nangketek pu arnam mesen si nelitum aphan nangtek tedel silo. Non. Nelitum arideng he. Nelitum arideng he la rifle avelo. Rifle an cholo. Di an bak dolo nanglitum? Nelitum labangso camp along bang 13 do. Bang 13. Nanglitum bang 13 duty kedam ahut dak hem, dak camp kehon abang komre titi lason ahut dak camp kehon atum kopine kaphere meme lason do-ik-olo ma? Oh, dolo, lahai ta dolo. Pine bang nangtek det na, bangke, pine hile sitame, ba guli sitame bangke free longpo mati Meghalaya ke. Aning hang aleng, hile kesolai ke. Jo la, lahai pen masi nelitum inut banghini camp do pu abangke phere phere do. Lo je, nelitum dak kedo kesung alam abangke pomu ta chethanlo je, nelitum dak ajo arve kejang ahut pusitame nelitum kedam kesiksak dokok ti. Ajo nelitum arve kejang ahut neli camp adung anta theng la nangrok-etlo. Lapen ajo puvoiphit ta nelitum la pom pen thanlo, la me alam, garen alam. Nelitum parnisi alam abang lapulo je, arve ta jangpik, lapen lapu abangke nelitum ta duty ta dam-edetlo. Nelitum kedam ya hem konglong ta ave, ajat ta ave, monit ake, monit akom hek apot nelitum abang dam-edetlo. Amat camp adung anta, nelitum adung camp adung anta thengpi nangrokpi-etlo, lapen laso nongve amatsi solar ta nelitum asolar, ala cherso vera solar sitame nanghui pipon thulang. Lasi non nelitum bortoman dak kedo non anta ajo ke nelitum garen kachethor ke aphi la an kechoji aphan anta me ave nelitum dak. Lapen lapu-an aje parnisi nelitum ghotona kepho je thana asor aphan phone kuriji anta nelitum mobile battery ave. Lapen phone kuriji pu anerlo nelitum, laso arve ta jangpik, phone kachocharji pu anta phone kachecharchedet. Lapu-an kesunglo je lasi prapjin pen Karbi Anglong kethe keding atum lapen CM akehai Doctor Tuliram Ronghang sitame un-an asar nangrap dak border area along nangvang pen nanglang asonte un-an ke meji pusi neli choningriji. Ke non amat ke jat ta avelang. Kedo kedam nelitum duty dam pusitame hem konglong sita ave. Lapen nelitum kedo kethak dak siksak-o. Lang pen chenglok, me pen chenglok. Nelitum dak duty dam pusitame nelitum hem konglong ta ave. Lapen kejun alang ta ave. Me ta ave nelitum aphan ta. Solar charger nangpi ke nelitum anerlo chethorpo, ajo ke light ta ave, an kechoji aphan anta me ave. Lang chosok amning ha, thelo lang dak pen ho, aling an suna lang. Hala dak anta la Khasia Chomang atum nang alone nelitum aphan nangka-oi je. Lang kejun alang along anta dovai nangjokpilang. Lapen parnisi kedamtang, non 12 tarik arni Kheroni Protection Party atum vanglo. Je protection atum vanglo, chelong nepon cheklo. Nepon cheklo, laso ahut, laso arni pondet pen, laso nongve ta nelitum aphan ladak camp along an nangpale hai si, tovar along ansi nelitum aphan hadak pen, nelitum aphan meme junono, Chomang atum nelitum aphan nangkangchek, nangkangton, nangkangthi. Lapen puthot laso arnisi do pen, tarik 14 arni abangke nelitum duty damlo anerlo, duty dam pen anerlo abangke thangthedetlo, ajo abangke ako nelitum protection damthulo, protection dam pen ajo nelitum gari theklonglo amat. Laso gari along kopisi kedo ma pu nelitum kelang dam ahut, gari adung an palelo, adung pale pen nelitum aphan Chomang atum kaibong kethe soso kali hadak nelitum aphan ta. Neliphan abangke neli choyang atum loksi, kopilo nangtum vangning ladak, kopi kamlo duty vangning pu nelitum aphan nangkether nangkehap dolo. Lapen hadak pen nelitum abang choserai joilo, nelitum monit kom hek amat. Nelitum abang vang joilo. Vang pen la camp nangle podokdok ahut, gari hum thom bak do latum kevang. Laso ahut bang 100 an susechet arleng vangji atum. Nelitum aphan ta pusi nangkomchenlo, nopak pensi nelitum aphan ta ite thok nangbatkok nangbatkoklo nelitum aphan ta. Je kopilo nangtum duty kedam ning. Ladak ke nelitum Meghalaya le. Ladak ke nelitum alongle le. Kopi kam nangtum duty dam ning pu nelitum aphan nangther nanghaplo. Lapen neli eson kachiningri kangtung abangke, akehai Doctor Tuliram Ronghang CM sir aphan neli chiningri kangtung abangke, un-an prapjin pen la border ahoi along nelitum dak Mukroh camp along kesung alam abangke un-an prapjin pen outpost nangbohai dapprang asonte nelitum kedo kethak lapen kedo kedam ning chethepar pu anpar ke non bortoman dak dobom ke nelitum ok chikom rom si do lapen bojar bopat ta tebok het le kedo kali, nelitum dak pen dam ning 8 kilometer, 9 kilometer bak dolang, nelitum han chonam damji, sang chonam damji dam kedam aphan anta nelitum tovar dambom ahut mo kopilo ne nelitum ta thang ephrang alam chipu thekthe. Lasi un-an prapjin pen akehai CM EM atum ta mela do. Methang ahavar along, methang arong along kepangthir pen keklarbor lapen laso ajok pen masapso keso ke-un-e pen sitame masapso kejok do pu mathaponsi MES a Principal Rupsing Teron, Lothan Bang Amar Bey Mohon Timung, Longkiri Bey JE Ram Ronghang, RKYC amaiphu Gulapson Rongpi, RKYC amaiphu Ethan Ronghang atum pen chepathirpi ponsi Rongthe havar arlo RJ Road PWD atovar along AH1 NH39 atovar kachetokdun TNBHS PWD atovar kepangthir asai kerengpon. Labangke kedamtang achiklo pensi irui along Bhomkru kecho arni abangsi labangso kepangthir asai klempon bomlo pusi pachiniponthu. Dehavar arlo RJ Road PWD atovar lapen TNBHES PWD arai rai along sitame thu touch mobile game pathu lapen arjun longle lapen hor abong haihui pa la tap longle pusi alanglitum pen tarpang thekpon. La-anchot chot kalilang lapu anat bun keter kevarji aphan sitame alanglitum pen dustbin sitame biponlo pusi pachiniponthu. News report Projen Terang, Sangti Di, Karbi Longri Abirta.